Нурабулрун яхеги сахасира информационной бери кунискита харитун корегот студияга Евгений Тойтанов релюинг Майкл Гастек сурин сонтан. Сахасир геркуластахан бир келим кунетумиттенде. Намулугугар икки улакан саңа хотону кыстыкка киллерэри түгүгерелдер. Бүгүн асырда жокузга аэропортугар зюдоога дойду чемпион катанюр Диана Никифорова көтөн келле. Аспытырывылдерге республикага контролынар сирдерге сеттуан хэтте ойур баарын умулардылар. Мутухунан экология министерствиятин пресс-улус патахетнелер. Күн бүгін сақасыригер сүйірбеуіз кихи абыйлу хугар ойур отын боксорго бары күйінтімті. Онтон суола ихе суақ онна тейтчі сирдерге тустақ улхеттер уот тараганар куталлақ сүйірбе бір участыгын кетен көрілдер. Уапсайнан бусайын сүйірбен артығынчы гектарга баар күйдеп челінне. Мегахек уластахан бир келим күне дойдур днен ытылында. Сахасиригер муниципальный тахымнақ выбордарга электорат уапсах саныттан сүйлбағы сылайт ағыз дәхәте біргіна кытында. Бұй кеті үнчі уахетті ғылағы маннық тахымнақ выбор көлдірі түттен икі төгіл кыра. Санаттаққа ете жыл выборда чет тердон чет біргіна куластабыда. Онтон бұйылғы көлдірі намығығар Нерунгирі районын жоно сәргеті көкте оқчы кітті батаға тайда Нерунгирилер выбордачыларыттан 10 сылайт тоғуан алтары біргіна участыка кәлі. Белетір болдықа республикаға куластан бир келим күнүгер уопсая сүй сүрбөйүз улуус уаннан эхелек депутаттарын итенне сүрбеккине эхелек баалыгын талылар. Орган баалыктарын быйбардаригар аллара халымага бирименнөлөтө хуок Валерий Сентяков деген кайда бирнигил Россия. Онтон аллаяха улуугар эми бирнигил Россия партия бириштибиделе Яков Елисеев кайда өлөхүмага пока баралла Николай Харбин бетин бети туруруммут физтех проблем севера институт научный сотрудник. Онтон жатай корот окуругар Евгения Исаева бу корот окуругун муниципальный телететин Бахалыгын бастыга холбияч Евгений Исаева кайда. Салгы Владивосток ора кытылы бетелинге бехес академическая форумы түмүктериттен. Булахан терехенге 6-15 дойдуттан ағыз тыгынче 200-тен тақсы делегат кытында билдерин курдук форумга анды дутахымна кепсеттилері ыталылар, сөбілі хит юрселлер бейгүлі лир саңа буланары тұрымнулар. Мөдің терехенге культурны программаға ме болғамты ураллар. Жылабай форумга уху килин каз бирди регионы бейтин культуратын, уратытын, жонун сергетин билиндерер. Манна уху килин улусаты төхүкүз болар. Быйыл Русской остров Керебели местетигер 11 регион павильона турда олыхигер Бейгер Республика бит павильона. Үгүз сенярин илла. Бейгер Сахасирин павильонугар келен турабыд, бу үрдетігер Улахан Алмаз бұхылақ павильонға кеддеққа. Сахасиригер бар әбеттер олыққы керектәк, инвест, туристическай, онтонда атын бір ектары көтерілдір. Онтон салғы ұрыға астаққына саха мастырдарын оңы хуқтарын білігіндерелдер. Білген керен көрі қайын. Бастакы павильонга келбет олжыттарга саха сарин туғынан сихилдей білігіндерер экскурсия ыталар. Мана республика туғынан жарықтанара хайда холороро тута көстер. Онтон болбуту эветер ураты сердері субу бар курдук көддерер анал экспозицияға саха сергер олжытты тибі курдуханан ықоэп. Ол курдук жокускайдағы айти паркаға ирбек тоңды бары ығыгар, тымны жипчалыгар өймекі аңы хылжаққа саха лайкатыгар олорсон қатағылыққа сөп. Я только что посмотрела в очки виртуальной реальности, и я каталась на машине через реку Лена, и там были слова, было объяснение, как этот мост построили, в каком году, а потом я переместилась на какой-то катер, и там тоже как бы плыла, и там было очень много людей, и тоже были слова. Мне после этого захотелось очень в Якутии побыть и как бы увидеть вот это все своими глазами. Салгы тагарджа урхага ахаган, манна сахаталаннақ жонын оңығыға кен көрігі тұрар. Бағалақтар көміз кергелі ара сувенир атлаған сахасырын туғынан ұратты өйді біл қалдырылыр. Осы форумы кәлемет ахары берді біт, маңнай кәләхіні мен. Манна анда жұттан күтті кәлелері біт, кей аймақ манны кәлен бәтін оқытын ұзастағар, бұл семинарға, оны бұл ұстапқаға Отан павильонға бір сүрін местіне саха продукцията ылар. Ғылжыттары убаха она таба ұйхамы дәтінен улақ отан утағынан саха чайынан күнділі көрселдер. Ну, впервые попробовал столь вкусный продукт, даже готов еще попробовать, потому что очень вкусно, да.
поиграли в викторину небольшую, угадали, что за мясо. Я, честно сказать, не угадал, потому что настолько необычный и вкусный продукт, что хочется сказать, что он очень похож на что-то, что я знаю, но на самом деле оказалось не так. Поэтому можно сказать, что супер, отлично, и мне кажется, что он будет востребован не только в Якутии или на форуме, но и в Москве. Я бы с удовольствием лично бы приобретал его в магазинах, поэтому я думаю, что стоит попробовать выйти на московские рынки. Он большой, поэтому все было супер. Спасибо. Завидуйте. Хочу отметить, очень вкусный чай. Я, как житель Приморья, нашел в нем шиповник. Это что-то родное, и мне очень понравилось. В таком хорошем сочетании, что я не удержался и набрал побольше чаев. Нам очень нравится. Мене таганан үз күн устата сахартыстыры кыттылах кенсер, мастардыхи күрахтыхиды кыттылына тенне экспозиция кыттылахтыргар бриллиан ойнеттылар. Билден турар бубарыта сахасергер интерехи өссе күхірдер. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Владивосток. Бүгүнгүтөн республикага үйрөк кагатыга үпсүгөн агытын үлдетиден бүтүн Россиядагы акция сагланды. Терехин балаган ыйын аксыз күнүгөр дойдурдунан билетен мет финансист күнүн чечитинен ытылдар. Манна үпнистер светин онна бан бересте бителлере оскуула олоругар онна студионларга ага суроктары ыталлар. Бэй кыйган соттаны бопростарыгар үбі септеақтык туханныга сүйбе ама береллер. Белгин сахасыргер канан докумур летин үгене быйыл республика үрдінен сетту анағас тұхынча тоннаттан тақса қортоп бұйқостан оқтақ. Маныға бүкінгі төхеті толла. Белгин бігі корреспондент Саргылана Федорова маған бағына тұгар Валерий Ким қағайсты бәтігер сылджар. Саргылана Дурабо быйыл жай үйіні қайдаға беті. Евгений Дараба, Кортопу, Ягурата, Ганюнюте, Биллен, Турар, Кюнджил, Тургуттан, Улахан, Тутулуктах, Буил, Республика, Дунен, Бест, Хинчатан, Тахса, Гектар, Дах, Сергей, Ягурата, Ганюна, Кортопу, Юнердилер, Антон, Кюнбюгюн, Юстахинча, Тодна, Кортопу, Каюя, Комуйдулар, Валерий Ким, Кахайст, Батагар, Тюрдонис, Гектар, Сергей, Кортопу, Испутар, Буил, Антон, Бир, Гектар, Тан, Бахолан, Уники, Тоннана, Ларбалан, Нахтар. Обсаяджу кузка юрдынен тыгынча 300-300 гектар сирге Кортопую көрюнен истинен отуттан тақса қағайсты бажарыптанар. Олар кинлер баланырын тұхынан бүгін Чукузкай главный агронома Владимир Герасимов кепсеға. Владимир Дораба, бұйыл 1 гектар сирттен төхе Кортопуюлар баланына ақыт, онына рукусылары кітатыңне атақы қайдақ болой. Бұйыл әме ұртық әмейінен 10 тақса, 10 тоннатан тақса 1 гектардан қостынары сабалалынар. Эти прогноз көрдерінін. Онына опсая бұламыт 13 тоннатан тонна қостынары сабалалынар. Окүрдігі метін бұламытын толырын қыратық ағарабарық бұтын сөптен сабағылы бұд. Антон, батарейча хайдага рынактарнан барарду, абетер магынга метар тақсарду? Рынактарнан эме барар, онна магыннарнан кыралан барар эме. Онна те чаханай хайстывалартан чаханай жаннар предпринимателлер келеннер ылыннар бәйлері атылылар. Бу курдук комур лете салганар, балаган ая бүтүтө күн жыл туран бердер, балаган ая бүтүтө түмүктөн яктах. Евгений? Саргылана эхитнерин хин мактанабын, быйылгы күн өлгөмүнүлөк болун. Антон Хомурлетин тағынан тұғасыргер тұту әме бұла нақтық барар. Холобыран намылғығығар сүйіз сүйірбе, онына сүйіз бейоғын сүйі қыстыр лұқан қотонларын үліға келдері әреті бүгірелер. Сұзар сұваттын әйбілі ақтық қай сұваттын лұқан тұтуларығар үлі қамытын Нүргияна Романова білісті. Владимир Герасимов салаячылақ Сергей Бағынай қағайсыба 2017 сыллаққа 6-15 төбеға анамыт саңа қотонғы келбіде. Бұл сылларға қағайсыба үлетін көрдерін Республика соғдуттан 30 миллион сол кобай көрілінді. 96 метрі ұхыннақ, 12 метрі кететті қотон қыстыққа дері түрген немандан тұтылылан үліға керекті. Бұл үші бімесілі Он там на вартах был, поехал катаем, то на объект, история.
Тастақтар 2-тінші сылдартан раз қалғаны туаран сахабородатын семеліп бәкке, әспекке тұтан келелер. Білігін манна 3-7-15 саха сөйіпті аналын сыыннағын күйіғын илде сылдар. Бұйыл нәхелек бейін раз қаннақ нерейінен әбілі біт. Оның саха ұнағар анамыт тұту нәхелек бүттің үйріпті. 12 жыл тұғары бейі ханға қотын тұтутын кетесті біт. Нәлік чағына сөйі, барыта саға сөйіті болы нәрер, әт, үйт, качыстывата, саға сөйітін качыстывата барыта, бұл нәлік сөйітігер әме барыта бар болы. Онан дөн тұттыра үйттері ғыта үрдәті, үйті әтін качыстывата үрдәті. Саға сөйітігер анамот қотан қылғыз болжа қоту тұллан, сыл бүт үйті үліға кейдері бұланынар. Нүрген Нарманова, Иннекетик Кирошапкин, Саха Тілебденеті, Намулуға. Берени салгыбын Маржырков атына музыка колледжігар саңа үстірменнері ағылылар. 10 миллион сумалағы үстірмені онына литератураны өйрек қығыта культура национальны бірі екейдінен ұлла. Ол егер кардион, оның тәңе барабан, оты егер кәлбіте, оның әбі бүкінге 16 үстірменнен базалыра қаңата. Мананна родная сала студентара жарктаныхтара онтон музыка колледжигар өсте инструменнери сетинне ортотугар диэрекете хеллер. Овсейнан культура федеральне барылыхинен республикага 179 миллион тырылыбыта. Ученический вон концертный день арахсаллар. Тоуганик кегылттан маннык улхан мастаттах маннык проект болар гэте. Онын бу инструменнер хамандалалар ачугай. Оголар билейн үйренелер гэрдэчуй болу. Культура сонун спорт ухнан ихиндерінен сауға атаққа бүгін асырда Жукуска аэропортығар жүдоға дөйді чемпиона Нюргиана Никифорова көтен келді. Кенені чугас жоно доғоттыра онна саға сирен спортын апшестионныға көрістілер әғадді әтілдерін әттілер. Нюргиана тренер Адам Димдош Гомбадош білеті әбетінен күз түхеді жүдоға Россияға бастың бол бұтын дәйін әхил олимпиадаға барар тұхуттан рейтингі бай чуколары қому йоқтақ. Спортсменка жетігер 2 қонан баран салғы Москваға көтеуға итеніне балаған ең сүрбіхес күндерігер Ташкент қоры қытылықтақ Гран-приге бәлімнені. Әтергілі дөйді чемпионы болар әден олыс бейі бұл хақабыт спортығыр бір ұлықан көйі дүзіду құрдығыр ақан көріңе. Оныттан бұл көйінен кені саға жоны дүзіду тұстытығыр бұл кіргіттара әрдіні дүзіду тұстытығыр көйіне ағалалар көйіне алықтырын сөйбетені де қастады. Санатар боллаққа бігігі бір дойдылақ бұтын ғушетіне Назрань қорадығар бол бұт күректігі финалығар Красноярскай қырай күйгін күтті тәңнік керсебеті олғынан баран 100 минутаға Нюргиана Ваза Ариден неманың оран күйінгі сұрымыта. Мұча астағы сануматетін не қанығы сәфірге көрсек қадері.